Yé la Masèv, bonbini. Bienvenue dans Laypann. Jòdi-la, nou kay fè on manman kalkilasyon asi magzawa lésé an péyi kréyòl ka woulé, pasé lèstravay, chimen a Lagwadloup é Lajamayik. An fransé, sa ka bay les stigmates du colonialisme dans les pays dits créoles, le cas de la Jamaïque et de la Guadeloupe. Nou tout ki la, nou sav nou sé moun ki ka viv adan sosyété. É nou sav sé nonm é fanm ki fè si sosyété vwè jou. É sé yo menm osi ki désidé jan sosyété ka woulé. Istwa limanité, sé pèp ki ka viv ansanm ouben pèp ki ka éséyé pran plas adan larèl a dòt pèp. Si nou ka gadé koté Lanmérik, tini on koté yo fini pa kriyé Lanmérik a plantasyon. Sé on koté èspésyal, otila lèstravay ouvè kò. Yo ka kriyé konsa davwa sé plantasyon menm, an tan lèstravay, ki ba sé koté-lasa koulè a yo é ki fè yo vin sa yo yé jòdijou. Réjyon-lasa ka alé dépi Lézétazini jis an péyi Brézil, a toupannan i ka pran lilèt Lakarayib èvè'y, é an menm di tan péyi an mitan kontinan-la. Nou ka pran lapenn konprann ka ki koté-lasa o séryé, davwa mi sé la sosyété kréyòl vwè jou, Lanmérik. Yo ba'y non Lanmérik a plantasyon, davwa sé tè a'y menm, on tè rich èvè arjil, ki fè si zawa, sé kolon-la, dépi yo débaké, désidé dévlopé enpé plantasyon sik é dòt biten pou fè konmès é lajan. Wouchach ja montré tout péyi é lilèt adan Lanmérik a plantasyon sipòté menm kalité zafè. Ni on misyé, Jean Benoît, ki ka di nou adan liv a'y Les Sociétés antillaises, dépi 1975, i ka di nou sa, tout koté otila plantasyon é lèstravay té prèmyé larèl an chouké, on jan moun ka viv vwè jou. Sé sa menm ki fè adan tout réjyon-lasa, nou ka twouvé menm pwoblèm ki ka jwé asi enpé karaktè kiltirèl. Sé sé pwoblèm-lasa nou ka twouvé adan diféran péyi Lanmérik épi Lakarayib ki fè an rété gadé é chèché sav ki doulè rété chouké an kè a kantité moun jikalèkilé. Fodré an di, avan Lanmérik a plantasyon vwè jou, i té ja ni pèp, kilti é sosyété ki té déplotonné kò a yo adan kontinan Lanmérik. Menm lè sé kolonizatè-la fè sé pèp-lasa disparèt, ouben yo éséyé fè yo disparèt, dan tou lé ka, ében, kilti a yo kontinyé maké istwa a Lakarayib é Lanmérik jik jòdijou. Lakarayib, sé koté ki ka fè onlo déba. Souvantfwa, sé doulè menm a moun ka palé. Nou ja palé sa adan La Caraïbe, un peuple artificiel. Padavwa sé on koté ki ja vwè zafè, ki ja vwè pèp, ki ja vwè bouwo. Pèp Lakarayib jòdijou ka tini pwoblèm savé ki moun yo yé. Ki mannyè ou kapab pran zépon natirèl a'w si ou pa néta savé ki moun ou yé? Mi sé la pli gwo lanbara ki ka tèbolizé pèp Lanmérik, kidonk pèp Lakarayib. Penn é péripési-lasa ka ouvè kò a'y an tout jan adan konpòtasyon a moun, mès é labitid a yo, épi ka jwé asi jan nou ka konprann lavi. Sa sèten, pèp Lakarayib tini on jennman dépi nanni-nannan ki ka baré chimen a'y é mété'y an pèdisyon. Pa savé ki moun ou yé an vérité ka déranjé chimen a lavi. Davwa ou ka maché san menm konprann ola ou ka alé, ouben ou ka pran on chimen ki pa dwèt èt, on chimen ki pa ta vou. Prèmyé biten ki pòtalan, alòs, sé pozé'w kèsyon, kalkilé asi vou menm, asi listwa Lakarayib, koté-la menm ou sòti, koté-la menm ou grandi. Lucky Beauséjour, on artis é gran nonm Gwadloup, ka di, chak biten vin biten parapòt a on biten. I ni rézon a'y. Fodré savé, chèché sav ka ki fè jòdijou moun Lakarayib ka bouré èvè sé menm pwoblèm-la adan tout péyi é lilèt Lanmérik a plantasyon. Fodré konprann djanpo, bobo, blès nou tini parapòt a lakolonizasyon, épi gadé vwè jan sa ka pran fòs adan vi é konpòtasyon a nou menm, moun Lakarayib. Kon zòt sav, mwen sé on moun Gwadloup, on moun Lakarayib. Mwen fèt é grandi Lézanti. Mwen vwayajé onlo adan enpé lilèt a bann zil Karayib. Anplis di sa, moun mwen té ka apiyé asi adan chimen a lavi, moun ki té ka montré mwen chimen pou suiv, sé té moun Lakarayib. Makèt pawòl, artis, mèt lékòl, kisisi kisala, tout sé moun-lasa ka détenn si séla ki ka vini, jenn moun, lajénès. É sa mwen konstaté adan diféran lilèt é ki dépafwa tèbolizé lèspri an mwen, té lyanné èvè zafè pèp an nou viv parapòt a tout kalité malédisyon nou pran dépi antan dyab té ti gason. Mwen pa té ka konprann poukisa moun té ka goumé pou lakatè, kèlanswa bab sa té pé lévé an fanmi a yo. Mwen pa té ka konprann poukisa moun Lézanti toujou té ka chèché ni gwo loto, gwo kaz. Mwen pa té ka konprann poukisa sé té toujou blan péyi ki té wototo an péyi Lakarayib é nèg té ka rété anba anba. Mwen pa té ka konprann poukisa on pakèt moun té ka woulé fransé, mé pon yonn pa té ka chèché palé kréyòl, kèlanswa moun-la ki té pé anfas a yo, kèlanswa koté yo té yé. Mwen pa té ka konprann pouki sa té rèd twouvé moun a chivé natirèl, ki nonm, ki fanm, ki timoun, ki granmanman, Gwadloup é osi dòt koté Lakarayib. Lèstravay dwètèt pli gwo bobo péyi Lakarayib trapé. Bobo-lasa fè enpé pitit. Nou ni djanpo kontèl lakolonizasyon, pwofitasyon, dominasyon ki ka tèbolizé lèspri, nanm, kò a pèp an nou jis a lajouné jòdi. Davwa dapré mwen, sé lakolonizasyon ki mété sé lilèt an nou la an boulvès. Lakèsyon a mak lèstravay lésé an péyi an nou parèt tou natirèlman an tèt an mwen. Lajamayik é Lagwadloup sé dé lilèt ki pran chimen a yo ki ta yo apré yo konnèt lakolonizasyon é lèstravay. Lajamayik sé té on lilèt ki té anba jouk a sé Panyòl-la an prèmyé douvan, apré a sé Anglé-la, é ki fin pa pran lanvòl an 1962, menm si i toujou anba chapo a Commonwealth. Lagwadloup sé té on lilèt ki té pi plis anba jouk a Lafrans, menm si sé Anglé-la vin jwé an travay a Lafrans, é apré sa, ki vin, an final di kont, tounen sa nou ka kriyé dépatman an 1946 jis jòdijou. Apa pou sa, doulè pa pousé douvan Lajamayik é Lagwadloup, magré lalibèté é magré sé chimen-la yo pran la. Lilèt Lakarayib ja pasé enpé chiraj dépi zawa pran plas. Lanné apré lanné, syèk tan pasé syèk tan, nou pé konstaté sosyété kréyòl-la vansé é lakèsyon a lèstravay lésé lalibèté chantyé. Sa fèt mizi an mizi, dayè pou yonn avè abolisyon a lèstravay. Lilèt tounen koloni, épi apré kèk lilèt, pito sé Anglé-la é sé Panyòl-la, pran lanvòl. An menm di tan, wotè a lilèt fransé mofrazé osi davwa yo vin on réjyon a Lafrans. Magré sa, nou pé santi konsi on rèl féli toujou la, ki sé Lajamayik, ki sé Gwadloup. On biten fann adan sa sé moun-la, ki Gwadloup, ki Lajamayik yé. É sa ka parèt adan jan-la yo ka viv la. Asiré sèten, sé péyi-la an boulvès. On boulvès ki chouké andidan yo dépi jou kolon mèt pyé asi lilèt a yo. Lèstravay woulé pandan syèk tan, lakolonizasyon menm woulé pasé lèstravay jis alè. Tousa zafè, jòdijou, pèp an nou ka ralé doulè é bobo a lézansèt toujou. Adan sa yo ka kriyé an fransé la psychogénéalogie, kalkil asi sèvo an nou dè fanmi an fanmi, yo ka di nou chak tini sa yo ka kriyé blessure transgénérationnelle, on blès ki ka travèsé sé jénérasyon-la. Ni on sit ki ka èspliké nou, bobo ki ka transmèt a chak jénérasyon moun, sé mak on moun ki pa menm viv boulvès-la i tini la, davwa i trapé'y dè fanmi a'y, sé boulvès ki fèt avan menm moun-la vwè jou. Davwa moun-la ki viv sa toujou fèmé zyé asi sa, sa ka jwenn jénérasyon-la ki ka vin apré. Sa pé on bobo a lafanmi menm, oben on dawa ki chouboulé on tcho moun asi latè. Kidonk, lèstravay, lakolonizasyon, sa ka rantré an larèl-lasa menm. Ki vé di, alòs, on pakèt moun ka pòté an kò a yo bobo lézansèt té tini, bobo ki vwayajé an kò a moun pandan syèk tan. Ka ki sé bobo-la ki ka kenbé péyi an nou an boulvès dapré zòt? Pwofésè Aimé Charles Nicolas, maké on liv, L'esclavage, quel impact sur la psychologie des populations ? É i ka èspliké nou adan on boukantaj télé i fè épi Martinique la Première : Quand je me suis rendu compte qu'il y avait des informations sur la transmission génétique dans l'ADN, des traumatismes psychologiques de génération en génération, je me suis dit, c'est pas possible qu'un traumatisme comme celui de l'esclavage n'a pas pu laisser de traces. Kidonk, la, an pé pa di zòt plis, ay gadé, ay li liv-la, ay gadé bokantaj télé-la, davwa nou pé pa fè konsi nou byen, nou pé pa fè konsi tini moun ki ka di, wi, lèstravay, sa ja pasé, sa ja dèyè nou, annou vansé, annou gadé douvan. Mé si nou menm nou pa ka gadé, jistèman, ka ki fèt dèyè do an nou, é jan sa ka boulvèsé nou jis alèkilé, kijan nou vlé maché dwèt, kijan nou vlé vansé, an vérité ? Ni on kalkilasyon ki ka wouvin souvantfwa parapòt a péyi an nou, Gwadloup é péyi Lakarayib, ki sé parapòt a vyolans. Souvantfwa, nou ka konstaté tini onlo vyolans, onlo moun ki ka mò, onlo goumé, mé nou pa ka rivé ni konprann ka i ka fèt, ni pòté on solisyon. Mé a pa jòdi ni yè lavyolans déklaré adan péyi Lakarayib. I té la dépi lè ou vwè prèmyé pèp Lakarayib, Mérendyen, té la toujou. Silon sa nou savé, yo té tini kèk rityèl ki té brital é vyolan menm. Yonn adan yo, sé té manjé kè a lènmi a yo pou yo té néta pran tout fòs a li. Vyolans pousé douvan Lakarayib pi plis ankò lè ou vwè blan Lèwòp débaké. Yo té vlé pran nouvo péyi yo bouwé anlè, é pou sa, fò yo té goumé, dayè pou yonn, èvè pèp-la yo té twouvé la. An final dè kont, yo fin pa dépann bon enpé Kalinago é Arawak adan on bat zyé. Lavyolans kontinyé èvè tout zouti é lidé fòl kolon té ka sèvi èvè pou fè pèp afriken, épi apré pèp kréyòl, èsklav a yo, mal é kenbé yo anba jouk. Lavyolans pran plas osi pa si koté a nèg ki pa té ni dòt chwa ki goumé vayaman pou défann kò a yo. Gawoulé lévé si tout lilèt, é sé menm sa ki pèmèt yonn adan yo raché libèté. Wi, toutafètman, sé Ayiti an ka sonjé la. Pandan lèstravay, on dòt zafè ankò, sé té anvyolé kò a moun. Avè wouchach ki ja fèt parapòt a énèji é vibrasyon a kò an nou, nou savé jòdijou, zò pé kwè oubyen zò pé pa kwè, mé nou savé jòdijou, tini chakra ki sé pwen a lénèji a kò an nou, ki kapab jwé an lèspri an nou osi. É yonn adan yo, an fransé sé chakra rasin, an kréyòl chakra a chouk, ki ka fè nou chouké adan lavi. I ka jwé osi asi vibrasyon a fouk an nou. É sé pou sa menm, si vibrasyon a fouk a'w chouboulé, oblijé ou toudi, ou bigidi, ou déchouké an menm di tan. Pi souvan ki raman, èsklav pa té ka pran plézi lè yo té ka mélanjé kò a yo. Ki sé antrè nèg menm, ki sé té èvè blan, sé té plito on biten fòsé, on biten brital. Dè pafwa, sé té on zouti pou mété èsklav-la pli ba ki tè. Sa té ka rivé, kolon té ké fouré on èsklav nonm douvan tout moun pou zengwenné'y épi fè'y wont. Kanta sé madanm-la, yo té on zouti pou nonm an vérité, en. Ki blan, ki nèg, pou yo té soulajé lanvi a yo. É la, an kay sité misyé Hérold Nuissier ki maké Psychologie des comportements sexuels aux Antilles, asi Caraïbes Éditions, é an ka kwè sa osi sé on liv tout moun dwètèt li. I ka di nou, la femme noire ne serait pas seulement la victime du viol par le maître, mais également la victime d'une partie des hommes noirs. Cette image du viol est notamment vraie pour ce qui concerne les commandeurs qui étaient des hommes noirs, se servant des femmes esclaves pour satisfaire leurs besoins sexuels. San menm palé lè ou vwè sé nèg anba jouk-la, an vérité, té fòsé mélanjé kò a yo pou pitité é pou bay timoun nèf ki té ké on zouti anplis pou plantasyon-la. An vérité, i ka di nou, misyé Nuissier ka di nou, l'homme noir serait un reproducteur qui donnerait des enfants forts, capables de travailler de manière régulière et forcée dans la propriété du maître. Zòt dwèt ka mandé zòt ola an vé rivé adan tout pawòl-lasa. Pa oubliyé, nou ka kalkilé asi Magzawa lésé an péyi Lajamayik é an péyi Gwadloup. É an ka kwè zòt sav byen, Lajamayik sé on péyi moun konnèt pi plis parapòt a jan-la yo ka dansé la, menm délè parapòt a jan-la sé madanm-la ka, parapòt a sé lenj-la yo ka pòté la, oben menm parapòt a sé pawòl a sé chanté-la yo ka chanté la, an vérité. É parapòt a Lajamayik, pas si on bò ou tini zafè a bèkté fòsé asi jenn fanm, jenn tifi, donk sa sé lè zò ka gadé kamo latélé oben jounal. É pa si lòt bò, madanm Lajamayik jòdijou alèz a yo menm pou montré kò a yo, abiyé toutouni, palé dè zafè a mélanjé kò, palé dè fouk, kisisi kisala. Sa ka vwè onlo lè nou ka gadé jan artis fanm adan dancehall ka débouyé kò a yo. Lè nou ka rété kalkilé, nou ka santi konkidiré sé madanm-la, pitit a èsklav ki pa té né ta gidonné kò a yo, vlé woupran doubout a yo èvè kò a yo ki ta yo. Tini on chantèz zòt tout konnèt an ka kwè ki sé Spice, ki ka di, montré kò a'y épi palé dè tou sa ki alantou a zafè a mélanjé kò, sé montré jan i tini fòs. Dapré mwen menm, sa i ka di la, on jan bankal kanmenm, en. Davwa sa mwen ka vwè, sé menm biten ki pandan lèsklavaj. On kò ki ka sèvi zouti. Fanm Lajamayik dwèt ka konprann sé yo ki ka gidonné é chwazi sa yo ka fè èvè kò a yo. Mé pou mwen, é an byen ka di pou mwen, sé on vèglaj. Sa menm sé on pwoblèm adan boulvès pèp Lakarayib tini. Davwa kijan ou ké swanyé on bobo si ou pa ka menm vwè i poko géri? On dòt boulvès ankò péyi-la tini, dépi lèstravay lakolonizasyon, sé dékatman a lasosyété. Nou ja di sa adan dòt moman, dòt vidéo, dòt pawòl, mé wotè a moun adan sosyété-la té kalkilé silon koulè a po a yo. Pli ou té ka sanm sa ki blan, pli ou té ké ni on plas adan lasosyété. É pli ou té ké nwè, pli yo té ké malmenné'w. Lèstravay bout Lajamayik an lanné 1838. Épi la péyi-la pran lanvòl, kon an té ka di zòt talè-la, sé té an 1962. A pa pou sa, disparèt pran zafè a koulè. On kalkil politik ki fèt Lajamayik an lanné 1910 épi an lanné 1940 ka montré choukaj menm a kèsyon a koulè parapòt a dékatman a lasosyété. Yo ka fè on lyannaj èvè koulè, wotè épi richès a on moun. Travay-lasa montré déplotonnaj-la kontèl: Chinwa èvè blan anwo, Zendyen an mitan, épi nèg mélanjé é nèg menm anba anba. Pou byen konprann pawòl-la, fo savé ant lanné 1943 é lanné 1970, alòs Lajamayik té toujou on koloni a Langlètè, menm si lèstravay té ja bout, yo fè pli gwo chawayaj a moun ki pa té janmen fèt dépi lèstravay. Yo déplasé 560 000 moun bitako an péyi-la. Sa ka èspliké davwa gouvèlman anglé té vlé pran boksit, on wòch yo ka sèvi èvè pou fè laliminyòm, sé koté-lasa pou fè lajan. Nou ja tou konprann, en, maléré yo dékazé, sé té nèg. Gouvèlman pa janmen ba yo on koté pou yo té rété. A moman-lasa, on hèl vwè jou é pèp-la lévé gawoulé kont Langlètè. Jòdijou, Lajamayik pran lanvòl, kon zòt sav, mé an menm di tan, i toujou lyanné èvè kolon a'y, davwa i ansanm èvè dòt péyi adan sa yo ka kriyé Commonwealth, richès pou nou tout, on lyannaj a koloni Langlètè té tini. Nou pé di sa osi, sé on mak a vyolans ki ka pran sans parapòt a lakolonizasyon. Adan menm santiman a lèstravay, kolon té sanfouté favè nèg té ké pé trapé. Sa ki té pòtalan, sé té pwofitasyon é fè lajan, kon a lakoutimé. Adan sosyété Lajamayik jòdijou, nou ka konstaté pou moun, pi plis nèg, twouvé travay é fè lajan, sa rèd toubòlman. Adan kalkilasyon-lasa, mwen ay kontré moun Lajamayik pou yo té pé bokanté èvè mwen, é pou mwen an té pé bokanté èvè yo parapòt a tout sé lidé-lasa. É ni lanmwatyé adan yo ki di mwen, sa rèd ba yo twouvé travay é yo té oblijé travay diféran koté pou yo té kapab viv byen. Silon sa an konprann, atoupannan nou té ka palé, an té ka palé avè sé moun-la, dè pafwa, twouvé travay anba-la ka jwé onlo asi sa moun ka sanm, asi jan chivé a'w yé, asi koulè a po a'w. Nou ké palé di sa tibwen pli lwen. Mé a moman-lasa, ki nivo a pwoblèm-lasa adan vi a moun Lajamayik é ki mannyè menm yo ka fasadé lakangrèn a péyi-la? É ès Lagwadloup ka tini menm bobo pasé lèstravay, li ki toujou chouké on jan adan lakolonizasyon? Pou viré asi zafè a vyolans-la, ében, sé osi on pwoblèm Gwadloup, en, kon zòt sav. An lanné 2013, kidonk ka fè 13 lanné, yo di Lagwadloup té koté a Lafrans otila yo tchouyé pi plis moun. Menm si an konparézon a dòt koté a pa menm biten-la jòdijou, sa ka rété on biten ki ka malmenné péyi-la, ki sé vyolans a pèp Gwadloup, oben a manblo menm. Sé annèfé, pa tini tèlman lontan, Lafrans voyé 50 manblo GIGN épi RED, asi on total manblo a 2250 pou pran fòs é métrizé kòlè a pèp-la an novanm 2021. Alò, an ay ransényé mwen, dayè pou yonn, an pa èspésyalis a RED é GIGN, mé dapré sit entènèt a lapolis nasyonal, yo ka di, GIGN, sé l'élite de la gendarmerie, ki vé di pli gwo kalité jandam ki tini an Frans. Il intervient en France et à l'étranger lors de crises majeures, les prises d'otages, les grands banditismes, le terrorisme. Lè nou byen gadé, lèstravay pé pa vwè jou san lakolonizasyon. Mé lakolonizasyon kanta'y pé simé san lèstravay. A moman-lasa, i ké chouké pi plis adan zafè a pwofitasyon é réprésyon. Anplis di sa, jan-la Léta fransé ka kenbé pèp-la chak fwa i an grèv é ka lévé cho pou mandé jistis ka fè nou sonjé lè ou vwè nèg té ka mawon oben lè yo té ka lévé gawoulé. Sé sa menm ki ka kenbé, adan on sans, pèp Lagwadloup an boulvès. Menm jan on bobo pé pa géri si ou toujou ka pijé'y, sé konsa osi pèp-la ka pa néta swanyé bobo-la yo trapé la parapòt a lèstravay, davwa lakolonizasyon a jòdijou ka fè yo sonjé sa zansèt an nou viv tini syèk tan. Sé davwa doulè-lasa la toujou, lèspri a yo, lèspri an nou, tèbolizé, pèp an nou tini konpòtasyon ki hélé mwen. Pou nou ay an fon kè a lakèsyon, ében, an désidé kabéché asi dé ou twa biten. Zafè a lapo blanchi Lajamayik, èvè zafè a chivé rédi Lagwadloup. Sé dé konpòtasyon-lasa ka jwenn davwa yo ka jwé asi menm biten-la. Sa ki ka fè moun ka vwè ou sé nèg, ki vé di koulè a po a'w é jan chivé a'w yé. Dépi jou blan Léwòp rivé Lézanti an 1492, épi Lajamayik an 1494, lakèsyon a koulè vwè jou. Vitman présé, kolon débaké èvè on lidé yo pousé douvan toulongalé. Blan sé pli gwo ras nonm ki tini asi latè. Lézòt pa ka vo ayen menm. Yo transmèt lidé-lasa menm ba dòt pèp yo kontré é mété anba jouk, ki sé té Mérendyen, ki sé té nèg. Mizi an mizi, asi bitasyon, i té tini plis nèg kréyòl, ki vé di nèg ki fèt Lézanti, ki nèg bosal, nèg Lafrik. A moman-lasa, sé nèg kréyòl-la, sèl biten yo té konnèt, sé té nèg anba jouk a blan. Jijé vwè jan sa té pli fasil ankò pou blan Léwòp fè yo bwè pawòl a yo. Sa blan té byen konprann, sé té pou yo té rivé kenbé tout moun si kontwòl, fò yo té anpéché lyannaj ant nèg. Fò nèg té lènmi ant yo menm. Pou sa, yo twouvé on jan pou mété dé ou twa alèz a yo, atoupannan yo ka mèt ladivizyon antrè nèg. Èvè tout léloum ki fèt ant blan é nèg, kolon rivé mèt lòd silon fòs a koulè a moun. Mi sé konsa tit kontèl, milat, chaben, kawtéwon, vwè jou é rété chouké menm adan lèspri a moun. Sé nouvo tit-lasa parèt ansanm èvè nouvèl okipasyon yo té ka ba sé èsklav-la. An ja tou konprann, é an ka èspéré zòt osi, pli po a'w té chapé, pli, ében, ou té ni frézè a blan, Épi ou té ké ni on travay ki ka fòsé tibwen mwens. Ou té ké trapé tibwen mwens soufrans. Syèk tan apré, nou pé tandé sé menm mo-lasa, oben mo ki vlé di menm biten, Lajamayik osi. Whitey, ki vé di ti blan an kréyòl Lajamayik, browning, ki vé di chaben. Pli souvan ki raman, sé nèg menm, oben moun ki tini nèg adan yo, ki ka sèvi èvè sé mo-lasa. An kay woupalé zòt dè Spice. Spice tini on chanté, tit a'y sé Black Hypocrisy. É adan chanté-lasa, i ka di nou: Black hypocrisy sé mès ipokrit a nèg. Sa pa jen ka sòti dè bouch a blan. Asiré, sé gwo mès ipokrit a nèg-la ki la. La menm, nou ka rantré an larèl a sa yo ka kriyé kolorizm. Kolorizm, dapré misyé Charles Comte, sé rasizm ki ka fèt andidan menm a on krèy moun nèg. Kidonk, sé lè ou vwè nèg, konparézon antrè yo menm parapòt a koulè a po a yo. Zafè a lapo blanchi sé on boulvès chouké menm an sosyété Lajamayik, ki fè an éséyé fouyé titak plis an fondòk, plis an nannan, parapòt a moun an té ka kontré, pou mwen té pé savé kijan yo té ka viv sa, é ki défalkaj yo menm yo té fè parapòt a sa. Adan tout sé moun-la an kontré la, tini on sèl ki di mwen i pa janmé soufè parapòt a kolorizm an péyi-la, ki sé pou létid, ki sé pou travay, ki sé adan vivasyon a'y. Moun-lasa, sé té on nonm, é sé té on misyé ki té klè klè menm. Kidonk, konprann sa zò vlé. Dan tou lé ka, lè an jwenn moun, an mandé yo pou ki biten dapré yo, moun Lajamayik té ka blanchi lapo. Ni lanmwatyé adan yo ki di mwen sé té parapòt a kilti dancehall oben parapòt a istil. Lanmwatyé adan yo osi di mwen sé té pou twouvé lanmou. É ni sa osi, lanmwatyé ankò a yo ki di mwen, ében, sé té pou twouvé travay oben pou pran plas a yo adan sosyété-la. An ka twouvé sa rèd kanmenm, savé on moun pé alawotè on travay, mé si koulè a po a'y pa kalé adan sans a patwon-la, i pé ké trapé djòb-la. Anplis di sa, adan on péyi otila tini pi plis nèg ki dòt biten. Sa fou kanmenm. Toutfwazékant, parapòt a sé moun-la nou kontré la, séla ki asèpté bokanté èvè mwen, yo di mwen konsa, tini 10 lanné douvan, sa té pli mové ki sa ankò. Jòdijou, yo ka kwè moun ka tibwen mwens blanchi po a yo. Adan tout kalkilasyon-lasa, nou pa janmé ni lachans kontré on moun ki ka oben ki ja blanchi po a'y. Alòs, nou byen konprann sé on pawòl cho, ki vé di moun pa tèlman dakò pou palé sa an jénéral. Jijé vwè èvè moun lòt bò, moun Gwadloup, moun yo konnèt san konnèt, moun andéwò a kilti a yo. É menm si nou ka rété moun Lakarayib, chak lilèt Lakarayib ni kilti a'y é jan a'y ki ta'y, ki vé di a pa tout biten nou kapab konprann. On moun nou kozé épi di nou konsa, fo pa janmé ou mandé on moun si i ka blanchi po a'y, sa pa ka fèt. On dòt moun nou bokanté èvè di sèten moun ka blanchi po a yo, mé yo pa janmé di sé sa menm yo ka fè. Yo ka viv konkidiré sé koulè natirèl a yo. Menm si lè ou ka gadé sé moun-la, ou ka vwè yo ka blanchi po a yo. Lè an ay Lajamayik prèmyé fwa, sa chouboulé mwen konstaté an té pé rèkonnèt yo parapòt a jou a yo. Souvantfwa jou a yo ka vin wouj oben wòz, mé ou ka santi sé konsi sé po-la ki raché, oben parapòt a jwenti a yo. Jwenti an fransé sé articulation. Kidonk tout sé jwenti-la, yo té ka rété nwè, nwè, nwè. Yo té nwè an vérité. Sa pa ka blanchi vitman présé kon rèstan a po-la. É kidonk sé konsa ou ka rèkonnèt yo. Lè ou vwè sé lanné-la pasé, moun koumansé di konsa, blanchi lapo, anba-la, an Lajamayik, sa ka ba'w on pòs dòktè. Davwa sé on biten ki ka kouté chè. Kidonk, anplis di chanjé sa ou ka sanm, blanchi lapo ka ba'w grad. É sa ka fè moun konprann ou sé moun wototo. Blanchi lapo ka kouté lajan, davwa sé pwodui moun ka sèvi èvè pou yo chapé po a yo. Tini on pakèt krèm, losyon, savon, yo ka lélé, yo ka miganné, yo ka rimé, pou yo trapé koulè-la yo vlé la vitman présé. Toupannan an sòti di zòt, menm si an sé moun Lakarayib osi, an sé moun Gwadloup, yo sé moun Lajamayik, tini biten an pé pa, anfen, an pé konprann, mé fo yo èspliké mwen. Tini biten ki pa natirèl adan kilti an mwen, an pa ka fòséman konprann toutswitman. É on biten adan zafè lapo, a blanchi lapo-lasa, sé, enben, yo ka fè on diférans. Mwen, pou mwen, dépi ou ka klèsi po a'w, sé blanchi ou ka blanchi lapo'w. Mé pou yo, tini on diférans ant bleaching é toning. Bleaching, sé lè ou ka blanchi po a'w menm. Ou té pé nèg é ou ka tounen blan pasé blan. É toning, aprézan, sé lè ou ka klèsi po a'w on jan ki ka sanm koulè natirèl a'w. Nou ka sipozé dènyé-la ka pasé tibwen myé an zyé a moun é ka mandé mwens lajan osi. Davwa istwa blanchi lapo sé on gwo mòso Lajamayik, tini onlo atis ki ka bay balan, oben ki a lopozé ka dénonsé bobo-lasa. Nou pé bay lavwa asi Mister Vegas épi chanté a'y Black and Proud, on chanté otila i ka mèt douvan bèlté a fanm é nonm nèg. An ja palé zòt Spice èvè Black Hypocrisy, otila i ka di, i ka dénonsé on malédisyon, i ka di konsa, "I was made to feel inferior 'cause society says brown girls prettier." Ki vé di, enben, yo mèt mwen asi latè pou fè an konprann an pa ayen, davwa dapré lasosyété, sé chabin ki pli bèl. Tini osi Chronixx èvè chanté a'y Black is Beautiful, otila i ka èspliké nou, i ka koumansé chanté-la èvè on lis a tout mové biten yo ka mèt douvan adan lasosyété, é yo ka sèvi èvè mo black pou di sé on mové biten. Black magic, black witches, black list, black book, black market. An vérité, an lang fransé osi, tini on pakèt mo ki ka milé tou sa ki mové èvè koulè nwè la, épi tou sa ki bon èvè koulè blan la. Y voir plus clair, idée noire, dénigré, dénigré ki sòti adan mo nèg, an vérité. Ka nou pé di ankò, travailler au noir, être blanc comme neige, montrer patte blanche. É kréyòl-la osi ni mo a'y ki ta'y é ki kay an sans-lasa. Sé kouyon ki rann vou nwè. Nèg achté loto, manman'y pa négrès ankò. Nèg mové nasyon, nèg jalouzi mizè, nèg jalou mizè, èskizé. Ka fè nwè kon adan kaz a dyab, ou nwè kon kaka chabon, épi dòt ankò. Tini mo osi, adan diksyonè-la, délè lè ou ka gadé, lè ou ka jété on koutzyé, ou pé twouvé on mo ki sé malsòti. Malsòti, yo ka di sé on timoun ki pli nwè ki manman é papa'y. Alòs, ki mannyè nèg pé kontan koulè a po a'y, lè moun ka plen tèt a'y èvè mo é èsprésyon kon séla nou tini la? Tout sé biten-lasa ka tchoké konfyans nèg tini é ka mennen yo an chimen a pèdisyon. An té pé bay lavwa osi asi Vybz Kartel, an ja fè on vidéo asi sa asi Instagram, kidonk an dwèt ké mété lyen a vidéo-la an dèskripsyon a podcast-lasa, a épizòd-lasa. Vybz Kartel, pli gwo atis, yonn adan sé pli gwo atis dancehall la, ki té ka ankourajé moun blanchi po a yo. Mé aprézan, dépi i lagé prizon-la, i arété blanchi po a'y, é i jis di sé on bon biten i arété blanchi po a'y. Kidonk, nou ké vwè si sé moun-la ki té suiv chimen a'y lè i té ka blanchi po a'y, désidé, ben, pran chimen nèf a'y, otila i ka arété blanchi po a'y. Nou ké vwè. Adan zafè a po blanchi, nou pé osi sèvi èvè èsprésyon po chapé. Èsprésyon-lasa otila nou ka sèvi èvè'y la an kréyòl, i ka sèvi pou bay lavwa asi lapo a on nèg ki klè. É mo-lasa sé on pawòl a dé sans, davwa dèyè sa, sé lidé on moun ki rivé maskoté pou trapé on koulè pou fasilité vi a'y. On dòt biten, davwa nou sèvi èvè diksyonè an nou, adan Déterville-la, ti diksyonè-la Man Telchid é misyé Poulet épi misyé Ansiot fè, tini lèsprésyon fransé éclaircir la race. É nou ka vwè yo transbòdé'y èvè sové laras. Pa menm klèsi ras-la, sové laras, sové ras-la. É an pé di zòt sa, lè an vwè sa, sa boulvèsé mwen osi. Mi la ankò, nou ka vwè doulè pèp Lakarayib tini ja twouvé plas adan lang an nou ki tan nou. Pétèt sa ka fè nou konprann konmès-lasa chouké menm an péyi an nou. An vérité, lè an koumansé kalkilé asi zafè lapo blanchi, sèl biten ki té an lidé an mwen, sé té moun ki ka blanchi lapo èvè pwodui. Tansèlman, tini on moun adan séla an rankontré la ki di mwen i pa janmen sèvi èvè krèm oben savon èspésyal, men i ka blanchi lapo. Lè i di mwen sa, an pa konprann ka i té an lidé a'y, jistèman. Épi i ban mwen lèsplikasyon. Madanm-lasa déklaré ka fè konmen lanné an fanmi a'y blanchi lapo dwètèt. Pou yo blanchi lapo, yo ka fè timoun èvè blan oben nèg a po klè. Sé on mannyè ki ka pran pi plis tan ki sèvi èvè pwodui, on mannyè ki ka plito sèvi timoun ki ké fèt an fanmi-la, men an final di kont ki bòsko é ki pa ka fin bat épi santé a moun. An ka sipozé mannèv-lasa pou sové ras-la, sé on konmès ki plito ra jòdijou. É an pa ni pon enfòmasyon pli séryé ki sa anlè sijé-lasa. Kòmdifèt, gran madanm-lasa, sé sèl moun-la ki bay lavwa asi èstratéji-lasa. É anplis di sa, sé té moun-la ki té tini pli bèl laj-la adan tout sé moun-la an bokanté la èvè yo la, parapòt a sijé-lasa. Kidonk, sé on ègzanp, sa ka montré nou sa ka ègzisté. La, sé on madanm Lajamayik, sa pa vlé di sa pa janmen ègzisté dòt koté, é sa pa vlé di non plis sa pa janmen ègzisté Gwadloup. Kon an té ka di zòt, zafè a lapo blanchi souvantfwa konparé èvè zafè a chivé rédi. Kòmdifèt, koulè lapo é chivé a nèg, sé dé biten ki ka fè nèg sé nèg. Sé fondal a sa nèg yé. Sé osi prèmyé biten ou ka vwè asi on nèg. Menm jan lapo ka fè onlo déba Lajamayik, zafè a chivé ka tèbolizé onlo lèspri Gwadloup dépi tan lèstravay jis aprézan. Menm si ja ni on bèl chalviraj ki fèt jòdijou. Fò nou di, avan blan vin aché moun Lafrik la yo té yé la pou chayé yo Lézanti, é dòt koté menm, nèg té ka gloriyé chivé a yo menm. Yo té ka fè ganm èvè chivé, yo té ka pennyé yo an tout jan. Chivé-la, sé té on biten anplis adan èstil a yo. Adan avan lakolonizasyon, onlo pèp Lafrik jis té ka transmèt on lidé èvè chivé a yo. Silon jan on moun té pennyé, ou té pé savé laj a moun-la, ki koté i sòti, si moun-la mayé, kisisi kisala. Avan lakolonizasyon, pennyé chivé a nèg, sé té gran zafè menm. Nou pé jis di sé té on biten ki té ni gran valè. Pandan lakolonizasyon aprézan, zawadèt konstaté pòtalans a chivé adan sosyété a nèg, é sé pou sa menm yo désidé razé tèt a tout moun. Éwopéyen fè nèg Lafrik tounen koko sèk, ki vé di yo woté tout chivé a yo. Davwa pandan latravèsé, nèg té yonn si lòt. Yo té ka kaka, yo té ka vonmi, pisé, mò yonn si lòt. Tousa fè chivé a yo té ka pran bon gaz, lodè, épi yo té ka mélé, kwa. Yo té ka mélé pou bon. An final dè kont, chivé-la pa té ka sanm ayen ankò. Chivé-la té ka vini lèd é i té ka pit. Kolon té oblijé woté chivé-la pou sé nèg-la, ki divini èsklav a moman-lasa, é pou yo té pé vann. Adan dòt jan, asiré Éwopéyen dwèt té konprann valè a chivé adan sosyété nèg. Kòmdifèt, yo razé tèt a yo osi pou nèg pa té rèkonnèt yo antrè yo. San chivé, an pa jan yo té né ta savé kilès ki té wa, rèn, oben yo té né ta trapé dòt ka mo. Anplis di sa, sé blan-la té ka konparé chivé a nèg épi pwèl a zannimo, ka kwè di nèg pa té tini tèlman valè. Si nou ka gadé mo cheveux crépus. Crépus, sé on mo an komansman yo té ka sèvi èvè pou palé pwèl zannimo. Si nou gadé adan tout kalité diksyonnè asi entènèt oben dòt koté, nou ké vwè crépus sòti an laten crispus é crisso, ki vé di on biten ki ka fè ti zéwo. Apa pou sa, an lang kréyòl osi pa tini dé twa pawòl parabòl pou palé chivé sé nèg-la. Si nou pran ègzanp a mo grenné, bon moun jòdijou pa ka dakò sèvi èvè mo-lasa. Yo ka di èspresyon chivé grenné ja ka bay on mové lidé a chivé-la. Anplis di sa, tini dé twa lanné milénis, té tini on panno yo té désidé mété, zò vwè, adan sé réyon-la, an vérité, pou yo té gidonné moun. Épi, asi panno-la, i té maké chivé grenné. É sa fè dézòd toubòlman, moun Gwadloup pa pran sa menm. Onlo té ka di pa té tini pon rèspé adan sa i té maké la. Anplis di sa, Milénis sé on pitit a gwo gwoup SAFO, ki sé on zafè a lajan a misyé Gérard Hugues Despointes, on blan péyi ki té rasis menm. Mwen ka kwè tout moun ja vwè vidéo-la, oti la i ka montré arbre généalogique la, tout fanmi a'y, épi, brèf, i tini on chyen an vidéo-la, an ka kwè tout moun ja vwè vidéo-lasa. Kidonk, sé li, misyé Hugues Despointes. É ti zanfan a'y, aprézan, François Hugues Despointes, sé li ki mèt a lafè. Brèf, sa lévé on bobo, sa lévé on doulè, on doulè a lèstravay. É a sa blan déplotonné pou mété nèg pli ba ki tè. Moun té ka di yo té dwèt sèvi pito èvè mo chivé natirèl, pa ègzanp. Chivé natirèl, toutfwazékan, pa vlé di chivé a nèg, mé pito on chivé ki pa konnèt pon chanjman an kò a'y. Brèf, tini osi dòt èsprésyon adan jan-la nou ka palé la, an kréyòl. Si nou ka di tèt pwòp, pou montré on moun ki koko sèk, on moun ki woté tout chivé a'y. Sa pa ayen si nou ka di tèt pwòp. Sé konkidiré aprézan yo woté tout chivé a nèg-la, tout malpwòpté i té ni la, moun-la fè on pwòpté. Ki lidé sa ka bay menm asi chivé a nèg é asi sa nèg yé an vérité? Sé penn a nèg osi ka palé, lè ou vwè nou ka sèvi avè èsprésyon fransé, beaux cheveux, bèl chivé, ka sòti pou tann é konprann an bouch an nou. Bèl chivé dwèt èt chivé ki an santé, ki ka pousé, ki ni fòs, ki dou, ki ka briyé. Malérèzsò, an lèspri a moun Lézanti, bèl chivé sé on chivé ki ka pengné avè fasilité, sé on chivé ki ka pasé san pwoblèm adan zouti blan ka sèvi avè'y la pou pengné chivé an nou. Kòmdifèt, davwa sé chivé a blan ki ka montré chimen pou pran adan sosyété an nou la, dépi prèmyé jou a lakolonizasyon jikalèkilé, bèl chivé sé tou sa ki ka sanm sa. Alòs, asiré pa pétèt, adan sosyété kon Lagwadloup pasé lèstravay, chivé a nèg pa té bon. Tou sa zafè a chivé rédi, défrizaj, kon yo ka di an fransé, pran balan menm. Sa vini fondal a jan moun Lézanti, pi plis nèg, té ka pengné é pran swen a chivé a yo. Adan tout sé moun Gwadloup la an diskité avè yo la parapòt a chivé rédi, ni on sèl ki di mwen i pa janmé rédi chivé a'y. É adan séla an bokanté avè yo la, tini dé ki di mwen yo ka rédi chivé a yo toujou. É ni on wouchachè, manzè Juliette Smeralda, ki ka di nou, lorsqu'une personne décide de changer la teinture de son cheveu parce que celle-ci ne lui paraît pas esthétique, l'argument avancé pour justifier cet acte dut-il être la facilitation de la coiffure. I ka di nou sa dan liv a'y, Du cheveu défrisé aux cheveux crépus. Ni kanmenm dé twa moun ki di nou rédi chivé sé pou sanm moun ki pa nou. Sé pou fè sa blan-la di nou fè. Sé pou rantré an larèl bèlté a moun Léwòp. Mwen, sé jan-la an ka vwè sa, an pa janmé rédi chivé an mwen. Sé té on chwa. Sé jan-la an ka vwè sa, mwen adan menm lidé a yo. Mé an pé di zòt, pa ni onlo moun adan yo ki di nou sa. Dayè pou yonn, man Juliette Smeralda ka di osi, le défrisage se révélerait être une pratique esthétique qui désinscrirait le sujet de son appartenance d'origine, qui l'en désidentifierait donc. Wi, i ka sèvi avè gran kalité mo. Comme si le sujet avait cherché à brouiller les pistes qui permettaient de l'identifier spontanément et de l'inscrire dans sa communauté raciale d'origine. Kidonk, an pon jan, nou pé pa di zafè a rédi chivé a pa osi on mak zawa lésé, an vérité, an péyi an nou. Ni kanmenm bon enpé nonm ki pran plas adan bokantaj-lasa nou fè la, ki sé parapòt a lapo blanchi, ki sé parapòt a chivé rédi. É tini nonm ki ka blanchi lapo, kon tini nonm ki ka osi rédi chivé a yo, pétèt pou sé menm rézon-la an té ja ka bay la. Kanmenm, dépi apéprè 10, 15 lanné, an ka kwè, chivé natirèl wouvin lanmòd Gwadloup. An pé kwè nou pé èspliké sa pa rapòt a mouvman NAPI, Natural and Happy, natirèl é a dou manman, ki pran balan dayè pou yonn Lézétazini ant lanné 2000 é lanné 2010. Apré sa, tini nich twèl-la, lé rézo ki vin bay fòs, é otila osi, tini sa yo ka kriyé enfliyansè, anfen, an ké twouvé on mo kréyòl pou sa, pou kriyé yo, ki vin vwè jou é ki vin voyé on tandans nèf pou ba sé moun-la on pal konduit é di yo, enben, mi chivé a'w ki ta'w, mi sa ou pé fè èvè yo, mi chimen-la ou pé pran. Si nou ka gadé pa si Gwadloup, tini on moman tan, lè ou vwè salon Gossip Girl, ki ja chanjé non aprézan, dapré mwen sé Oulala, Oulala Keworkin, vwè jou an lanné 2011, té tini dé salon tousèl Gwadloup pou té pé pengné chivé natirèl é lòks, dapré mwen. Kidonk, la osi, nou ka vwè, jòdijou, tini on pakèt, pakèt salon ki vin ouvè. Nou ka vwè ni on mofrazaj adan sosyété an nou la, épi jan-la nou ka ouvè bra ba nou menm. Nou ka vwè, nou ka fè on chimen ki tan nou. É dayè pou yonn, Johanna Morvan, ki sé mèt a lafè a Gossip Girl Oulala, té di konsa asi blòg Reine des temps modernes, sé moun ki fè si i travay adan chivé natirèl, davwa sé yo menm ki té ka mandé sa. Yo té bizwen sa. É li menm ay, a moman-lasa, i konprann on biten té ka manké Gwadloup. Jòdijou, lè an ka vwè on moun ki ni chivé rédi, mwen èstèbèkwè Gwadloup. Lè mwen ka vwè yo Gwadloup, mwen èstèbèkwè. Davwa, pou mwen, nou ja vansé sitèlman, é an pé di zòt, nou vansé vitman présé. Alèkilé, tini onlo, onlo, onlo moun èvè lòks Gwadloup, oben èvè chivé a yo ki lib. Si an ka fè on konparézon èvè Lajamayik, bon, menm si Lajamayik sé pito lapo blanchi, an té vlé bay lavwa anlè. Lè an ay Lajamayik pou dènyé fwa an 2023, lè ou vwè an té Kingston, pa ègzanp, oben lè ou vwè an té Montego Bay, lè ou vwè an té adan sé gran kalité vil-lasa, moun té ka vwè mwen pa rapòt a chivé an mwen. Davwa onlo moun té ka pòté chivé a léta, oben onlo moun té ka rédi chivé. É sèl koté an vwè madanm èvè chivé natirèl a yo, ében, sé té lè an ay adan sé kominoté mawoun-la. Pa si Portland, sé koté-lasa, sé sèl koté an vwè madanm èvè chivé a yo ki ta yo. É si nou ka konparé menm èvè dòt lilèt ankò a Lakarayib, nou, Gwadloup, nou ja byen vansé. Sa vé di, nou té tini on boulvès, mé nou ja rivé chalviré'y. Lè ou vwè an mandé moun Gwadloup, oliwon an mwen, poukisa yo arété rédi chivé a yo, ni sa ki di mwen sé davwa yo pran konsyans é yo konprann valè a nèg é valè a tou sa ki ka fè nèg sé nèg. Épi larèstan plito palé dè santé é konprann pwodui-la pa té bon menm pou kò a yo. Kanmenm sa, nou ka konstaté délè tini moun ki ka wousanti pétèt menm doulè-la ki avan yo té rédi chivé a yo. Ki vé di, souvantfwa, yo pé ké rivé pengné chivé a yo é yo ké pisimyé koupé chivé a yo kout, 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 pou yo pa ni a jéré yo. Oben, yo ké di, enben, mwen, an pé pa rété san rédi chivé. Ni yonn ki di nou sa, an pé pa rété san rédi chivé, ki té tini lòks, ki défèt lòks, ki, an final di kont, éséyé pengné chivé a'y, é ki twouvé'y ki pé pa jéré chivé a yo. Ni osi onlo moun ki té tini lòks, ki woté lòks, é ki woufè lòks, davwa yo ka di sa pli senp konsa. Kidonk, nou ka kanmenm konstaté, tini moun Gwadloup ki ka gloriyé chivé a nèg, aprézan, mé sé konsidiré pwoblèm-la la toujou. Kijan pou swanyé chivé-la? Kijan pou jéré chivé-la? Ès sa posib a jéré? Alòski zansèt an nou ki té asi kontinan-la té ka rivé jéré san pwoblèm, é sé lakolonizasyon, sé Loksidan ki vin mété an tèt an nou chivé an nou pa jérab. An ka kwè épizòd-lasa ké dèt fè pitit, davwa tini plizyè mak, plizyè bobo, plizyè boulvès, plizyè blès ki la toujou adan kò an nou, adan lèspri an nou, adan vivasyon an nou, ki sé Lagwadloup, ki sé Lajamayik, ki sé dòt koté, É an ka kwè pou nou dékatyé sa byen kòm i fo, fo nou pran tan, é fo nou pran tan dékatyé, é fo osi nou pran tan dijéré. Alòs, an kay arété mwen la pou fwa-lasa. An ka èspéré zòt ké pran tan osi, ben, bokanté lidé a zòt èvè mwen. Pétèt ay pli lwen, nou pa jan sav, zòt pé lésé on komantasyon pou nou pé kalkilé ansanm. Épi, an ka di zòt mèsi pou rété kouté a zòt adan dòt solèy, adan Layipann. Tradisyon la o, sizé, sizé, sizé. Apia kwa jibilé.